Bueno, voy a cambiarle, creo que es la copela de la suspensión. No sé si lo escucháis, a ver si lo escucháis. Aunque tengo el motor parado, no puedo girar casi, pero se oye. A ver. ¿Veis ese pam? Pam, pam. ¿Veis todo eso? Eso es el muelle, que ahora lo veremos. ¿Veis ese ton, ton, ton? Pues lo vamos a cambiar. Antes de empezar, si no tenéis este compresor de muelles, ni lo intentéis, porque no vais a poder. Esos de ahí no sirven, no tienen suficiente fuerza. Vamos a quitar este tornillo. Este. Dejamos ahí. No lo dejéis ahí porque esta tapa se tiene que ir. Y este último también. Hay que quitarle la tapita esta limpia. Vale, y una 13. Ahora lo que vamos a hacer es marcarlo. Vale, os podéis marcar la raya. Así, así. O de aquí al plástico este. Aunque yo me guío con la mierda de... con la suciedad del polvo de... no sé si veis esa raya. También os podéis guiar con esa raya de limpia ahí. Pero bueno, eso luego lo graduaremos. Para sacarlo tenéis que poner el limpia hacia arriba, ¿vale? Subirlo hacia arriba y ya sacarlo. Pues lo mismo con ese.
Ahora hay que sacar esta tuerca, ¿vale? Que es la de la estabilizadora, que es una 16, ¿vale? A ver si con la pistola de impacto me la saca sin problema. Vamos a ver. Si os gira como a mí el eje central, tenéis que meterle una llave de alguien aquí, ¿vale? Que es una del 5. Y mientras aguanta el móvil no puedo girar, o sea que con una mano aguantáis esta y con la otra vais dándole vueltas a la llave. Quitamos esto. Y el del freno, que hace falta quitarle esta grapilla. Vale, ahora ya tenemos la suspensión separada de la dirección, ¿vale? Ahora solo falta quitar darle un martillazo ahí que se vaya para adentro y el tornillo de arriba. Ahora tenemos que quitar este tornillo donde está este vaso, hay 3, vale, que con las sombras y el sol no me dejan ver nada. 1, 2 y 3, y es un vaso del 12. Ahora cuidado con este porque esto es lo que aguanta toda la suspensión. Vale, en cuanto se vaya esa tuerca, toda esa suspensión se viene abajo, ¿vale? Vale, ya está. Ya lo podemos sacar. Ay, qué difícil es todo con una mano. Como ya están comprimidos al máximo, voy a echar un poco de aceite que se vaya aflojando eso. Y aquí quien no tenga una pistola de impacto pues tiene que meterle la 19 creo que es, o 18. La 18 y una llave de Allen del 6, ahí. Con una mano aguantar una cosa y con la otra, ¿vale? Yo voy a probar primero con la pistola de impacto, a ver. Sacamos. El fuelle se puede quedar.
Esto es lo que se ha separado de aquí. Esto debería estar fijo aquí dentro, ¿vale? Pero se ha saltado de aquí de la rebaba. Esta rebaba tiene que entrar ahí dentro, ¿vale? Y eso es lo que se ha separado, ¿vale? Y esto debería estar fijo y lo único que girara fuera esto de aquí. Por eso, esto, al hacer esos giros, al girar el volante, esto gira y hacen tron, tron, tron. El ruido de goma con goma hace ese ruido. Pues enseño el nuevo. ¿Veis? Este está nuevo y lo único que gira es esto de aquí arriba. Esto de aquí abajo no gira, eso está remachado ahí. Así que lo único que gira es esto de aquí. Nada. Le metemos el tope aquí. El fuelle está bastante bien. Lo metemos ahí. Y ahora cuando pongamos la suspensión, cuando pongamos el muelle tiene ese tope, ¿veis ahí? Pues se tiene que apoyar ahí.
Bueno, pues ahí lo tenéis. Tiene que estar ahí bien asentado en su tope. Y aquí arriba igual. Aquí arriba el tope está ahí. Y esto ya pues girará sin problema.
Bueno, vamos a hacer la prueba del... Ay. Primero vamos a hacerlo limpia, a ver qué tal. Bien, no se chocan ni nada, tan bien. Y ahora lo más importante, la dirección, a ver. Pues ya no lo hace, tío. ¡Ah! ¡Qué gusto! Dios. Cuánto tiempo llevo queriéndolo hacer. Meses y meses. Y por ser una faena tan engorrosa, me lo he ido dejando y dejando y dejando. Pero bueno, ya está hecho.